алды. Бигерәк килешә, ҡыҙым. Йылы тәнеңдә туҙһын инде. Кисә миңә магазиндан әсәйем алды күлдәк. Сәскәләр төшкән күлдәктә. Сәскә һайын күбәләк. Сәскәләре алһыу, зәңгәр, күбәләктәре аппаҡ. Ысын күбәләктәр килеп, күлдәккә ҡуныр һаман. Күлмәгең ҡотло булһын, Ынйыҡай. Бына балдай татлы телле бул, матур бул, аҡыллы бул, йәме? Рәхмәт, өләсәй. Мине ойоҡ бәйләйһеңме, өләсәй? Эйе шул, балам. Һиңә ойоҡ бәйләйем. Бына икенсеһен бәйләп бөтөп киләм инде. Беләһеңме, ойоҡлар нәмә ти ул? Ынйыҡайҙың аяҡлары өшөмәһен ти. Йылыбыҙ ҙа, йомшаҡбыҙ ҙа, ойоҡ баш тиҙәр беҙҙе. Эйәнсәренә бүләккә оләсәй бәйләп бирҙе. Тиҙерәк кей, Ынйыҡай дуҫ, беҙҙе эшһеҙ ятҡырма. Уңы, һулы ҡайҙа һуң тип кәрәкмәй баш ватырға. Бер үк төрлө уңыбыҙ ҙа, бер үк төрлө һулыбыҙ. Аяҡтарың ҡайҙа барһа, шунда булыр юлыбыҙ. Өләсәй, шиғыр ҙа яҙаһың, ойоҡ та бәйләйһең, минең менән дә уйнайһың. Нисек арымайһың? Бәйләм бәйләгән саҡта, Ынйыҡай, мин ял итәм ул. Башыма шиғырҙар килә, уйҙар килә. Бәләкәй сағыңды һөйлә әле. Мин Дим тигән йылға буйында, һин дә күргәнең бар бит, әй бит? Һарыш тигән ауылда тыуғанмын. Минең туғандарым да күп ине. Мин өлкән апай булдым. Әлеге ҡустыларыма, һеңлеләремә мин шул шиғырҙар сығарып, йырҙар сығарып, йырлай, һөйләй инем. Ә инде иң тәүге шиғырым, беләңме ҡасан сыҡты? Гәзиттә. Мин ул ваҡытта 5-нсе класста ғына уҡый инем. Ул шиғырҙың исеме Таң тип атала ине. Эй, шатландым инде Таң тигән шиғырым сыҡҡанға. Шунан һуң мин белем менән белем тигән һүҙҙе белмәйем. Белем нәмә була ул? Әйтәңме? Белем ул ашай торғаны бит, ҡоймаҡ һымаҡ. Мәктәпкә барған саҡта әсәйем мәктәптә белем бирәләр ти. Ә мин әйткән булам, белем бирәләр икән тип. Эй, шатландым. Барһам, ул көндө белем бирмәнеләр. Ҡайтып әсәйемә, әсәй, белем бирмәйҙәр ҙә инде мәктәптә тиһәм, ул көлә. Белем түгел бит ул, белем балам тигән була. Ә инде иң тәүлек китабым шул ниҙә университетта уҡыған саҡта сыҡты. Миңә бары 3 көнә тип атала ине ул. Атайың тыуған саҡта был китап сыҡҡайны. Шунан һуң тағын икенсе китабым сыҡты. Зәңгәр тубым тип атала. Менә. Шундай бәләкәс кенә балалар өсөн китаплар сығарҙым уҡыған саҡта. Бына хәҙер инде минең 33 китабым сыҡты. Балаларға 100 йыр. Был шиғырҙарға йырҙарҙы көй яҙыусылар, композиторҙар яҙҙы. Бына Хөсәйен Әхмәтов, бында Юлай Үҙәнбаев, Роза инәй Сахаутдинова, Альбина апай Имаева, Юлай ағай Моратов һәм башҡалар яҙҙы. Эх, гармунсы, гармун уйнай, ҡарағыҙсы үҙенә. Гармун аша беҙгә уның башы ғына күренә. Әсәһен саҡыра малай, кил әле әсәй бында. Уйнарға тиҙ өйрәнермен, һин йырлап торһаң янда. һиңә хәҙер йомаҡ әйтәм, ә һин шуларҙы сисеп ҡара әле. Яр башында үлән үҙә, рәхәтләнеп һыуҙа йөҙә. Теләй икән сумып ала, тик барыбер ҡоро ҡала. Ни ул? Ҡаҙ, өрәк. Мөгөҙҙәре һөҙәм ти, елене һөт бирәм ти. Кәзә. Тағын? Һыйыр. Мин дә йомаҡ беләм ул. Йә, әйтеп ҡара әле. Егеһен һоро, ҡыҫҡаһын аппаҡ. Эйе, шунан. Ниңә алай икән ул? Ҡуян. Йә фенелдә, йә миндә, йә иҙәндә, йә ерҙә. Эй, һикерә зәңгәр тубым, тик тора белмәй бер ҙә. Беҙ арыһаҡ та арымай, уйнап үткәрә көнөн. Бер ырғытһаң, ун һикерә, йылғыр тупҡайым минең. Минең ҡыҙымдың да велосипеды бар. Бер икәүләп йөрөйбөҙ велосипедта, әйе бит? Ултыр миңә, китәйек, офоҡтарға етәйек. Ауылдар, яландар аша елеп кенә үтәйек. Асфальт буйлап юл йыраҡ, һуҡмаҡтарҙан турыраҡ. Ҡурҡма, ташлап ҡалдырмам, тотон миңә нығыраҡ. Йүгәнеңде уңға тарт, кәрәк икән һулға тарт. Тимер йүгән, тимер тояҡ, ҡулыңда бит тимер ат. Туҡтамайса, сап та сап, ҡоларбыҙ бит, туҡтаһаҡ. Сәксәкте һуң кем яратмай? Бик тәмле бит ул сәксәк. Ниндәй ҙә шат булыр инек, көн дә сәксәк бешерһәк. Сәксәк байрам һыйы ғына, көн дә байрам буламы? Аш ашап өйрәнгән кеше сәксәк ашап туямы? Шуға уның исеме лә аҙ ғына, сәк-сәк кенә. Ана майҙа бешеп сыҡты, көтөп тор, саҡ-саҡ ҡына. Урманда нисәмә ағас, кем һанаған, кем белгән. Бөгөн ағастар бергәләп ансамбль алып килгән. Уҫаҡ моңлана өҙҙөрөп, имән уйсан тауышлы, саған йыры сатнап тора, ҡайын наҙлы, һағышлы. Һәр япраҡтың да үҙ моңо бар, һәр ағастың үҙ хоры. Ансамблдә барыһы ла тиң, юҡ кесеһе, юҡ ҙуры. Оркестрҙа, ансамблдә гел хайран итә беҙҙе. Ә кем икән режиссеры? Кем булһын? Урман үҙе. Дим буйҙары туғай-туғай, туғайында ҡырлы ҡурай. Аҡ сәскәһе елдә уйнай, әкрен генә көйләп йырлай. Моңло турғай. уйлайым. Ҡара әле, ысын шиғыр һымаҡ булған бит, балам. Тағын яҙ, йәме? Һәләтле, талантлы шағирә булырһың әле һин, ҡыҙым. Һинең кеүекме, өләсәй? Минән һәйбәтерәк булырһың. Ҡайҙа әле, Әмйәҡәй? Кейеп ҡара әле, таманмы икән, ҡыҙым? Тамам бит. Тамам. Әйҙә әле быныһын. Вәт. Хәҙер атлап ҡара инде. Тап-таман, өләсәй, йып-йылы. Йылы тәнеңдә туҙһын, балам. Ейәнсәрем өшөмәһен тип мин бит уны күңел нурҙарымды, йөрәк йылымды ҡушып бәйләнем. Эй, өләсәйем, ҡәҙерлем минең.